An ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Let's begin with a Hail Mary. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut. 'S beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis agus aig uair ar bàis. Amen. We've been going through the Creed and we are now at the last part. We're finishing it today. It should be fairly easy for you. You should recognize this last bit, Creideam anns an Spiorad Naomh. If you've been following this, or if you know any Gaelic from the other parts of the Creed, you will know this means that I believe in the Holy Spirit. An Eaglais Naomh Chaitligeach means the Holy Catholic Church. An Eaglais Naomh Chaitligeach. Co-chomann nan Naomh. Communion of Saints. Co-chomann nan Naomh. Maitheanas nam peacannan. Maitheanas nam peacannan. Forgiveness of sins. And then the last part is aiseirigh na colainne. Aiseirigh na colainne. It's the resurrection of the body. Is a' bhìth. And then the last word, shìorraidh, shìorraidh, which is simply life everlasting. So now that we know all of this, we can put it into our prayer. It's very straightforward. I suggest you just keep going over this again and again until you know it. So let me just share the whole creed with you one more time, and then we'll put it into the rosary. So, Creideam ann an Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthadair nèimh agus talmhainn, agus ann an Ìosa Crìosda, aon-Mhac-san ar Tighearna, a ghin Eaglais an Spioraid Naoimh, a rugadh le Moire Òigh, a dh'fhuiling fo Phontius Pìlat, a ceusadh, a fhuair bàs, is a shìolagadh, a chaidh sìos a dh'ifrinn, a dh'èirich an treas là bho na mairbh, a chaidh suas air nèamh, a tha na shuidhe air deas làimh Dhè an t-Athair uile-chumhachdach. À sin thig e a-rithist a thoirt breitheanas air bheò is air mhairbh. Creideam anns an Spiorad Naomh, an Eaglais Naomh Chaitligeach, co-chomann nan naomh, maitheanas nam peacannan, aiseirigh na colainne, is a' bhìth shìorraidh. Amen. Right, let's begin our rosary. We'll do the Creed, three Hail Marys, a Glory Be, and then 10 Hail Marys, okay? So, an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Creideam ann an Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthadair nèimh agus talmhainn, agus ann an Ìosa Crìosda, aon-Mhac-san ar Tighearna, a ghin Eaglais an Spioraid Naoimh, a rugadh le Moire Òigh, a dh'fhuiling fo Phontius Pìlat, a ceusadh, a fhuair bàs is a shìolagadh, a chaidh sìos a dh'ifrinn, a dh'èirich an treas là bho na mairbh, a chaidh suas air nèamh, a tha na shuidhe air deas làimh Dhè an t-Athair uile-chumhachdach. À sin thig e a-rithist a thoirt breitheanas air bheò is air mhairbh. Creidinn anns an Spiorad Naomh, an Eaglais Naomh Chaitligeach, co-chomann nan naomh, maitheanas nam peacannan, aiseirigh na colainne, is a' bheatha shìorraidh. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Glòir don Athair agus don Mhac agus don Spiorad Naomh, mar a bha, mar a bhios, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Fàilte dhut, a Mhoire, tha thu làn de na gràsan, tha an Tighearna maille riut, is beannaichte thu am measg nam mnà, agus beannaichte toradh do bhronn, Ìosa. A Naomh Mhoire, a Mhàthair Dhè, guidh air ar son-ne na peacaich a-nis, agus aig uair ar bàis. Amen. Glòir don Athair agus don Mhac agus don Spiorad Naomh, mar a bha, mar a tha, mar a bhios, fad shaoghal nan saoghal. Amen.